Panginang, tabuka ma parminggu dota, marede maitan. Marhite-hite guarni debata ama, doh guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh tonde perbadia, na tuh palangi doh tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah ninna ibana do. Haholongon saliling-liling na hubain makaholongi ho. Di baheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Matang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami asa unang madeli hami, ujuro hapuguso tuhami. Jala asa unang magopo hubay kami silehon-lehom muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramo tihami, asa unang marpos ni roha tu arta na dihasianganon, lehon dihami hapor seaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akka na porsea diho,
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Tatangihom mapatik ni debatari minggut ta sadarion ima sian patik palimahon saha rodi 10. Patik palimahon ikon pasang apa muron atorasmu asa martua ho jalaliling mangolu di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiaon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod dongan jolma. Patik pasapuluom, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido saha na tongrak mangidugugu may tatu ado pandebata langum mangulahon patik naing. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Maredde malansia.
Maredde mahita. Tuhan asiro abdi kami, merpamuati maroham Tuhan di dosa kami. Ale Tuhan asiro abdi kami, merpamuati maroham Tuhan di dosa kami. Ale Tuhan asiro abdi kami, merpamuati maroham Tuhan di dosa kami. Ale Tuhan asiro abdi kami, merpamuati maroham Tuhan di dosa kami. Ale Tuhan say margogoy mahami, mangaradoti lomo ni roham ni ngolunami. Ale Tuhan say margogoy mahami, mangaradoti lomo ni roham ni ngolunami. Ale Tuhan say margogoy mahami, mangaradoti lomo ni roham ni ngolunami. Ale Tuhan say margogoy mahami, mangaradoti lomo ni roham ni ngolunami. Tatopoti madosat tanagudangi tuadupan ni debata matangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala pataluk ni roha jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say sama sude dosa nami, dangadong na upangasaw kami, dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na hupangasaw kami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songon sitong na mangolu ahunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohak kumida hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana hasa ngapom ma di debatana di ginjang. Amin. Markor na poso bulung.
Marede mahita. Tatangiom maturpu epistel di Mirgutta Sadarion ima nata surat di Evangelium ni si Matius bidu onom mamuka sean ayat sia saha rodi 10 tolu tajahama masika soring. Songonom ma tangiang muna ale amanami nadi banua gijang sai pinarbadia ma guarmu. Lehon marihami sadarion hangoluan siap hari. Unang hami togio tu pangujunan, palua mahami sian najahat. Ay horo na punah harajaon, dohot agogoon, dohot asangapon, rodi salelengi lelengna. Amen. Idong ko sahakna, martua makana tumangion hata ni debata, jala na peopsa. Amen. Marede mahita.
Tahatidak ko maha porsiyaw tay, songon na ni atidak ko ni dongata sa porsiyaw di sa dok portibion, ra mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatudosan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba naso sadai, imanan itubun ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumawan na bernit, di panghuman ni Silatus, na matitarpajan lo ibana di hau pinasilang, na tua tubanotoru dung di tanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahon dulu tu siamun di debata Jahoba, amanay pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, na mula mangolu do sogot daging ni halak na umate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Makorma korama.
selama hari Minggu madihita saluhupna. Tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai Minggu 6 Dung Trinitatis 27 Juli 2025. Naparjolo goar Minggu doho topik ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu onom Dung Trinitatis hasito lusadaon ni debata. Doho topik ni Minggu tangiang mangidohon haluaon. Napaduahon sosial huria. Di Minggu naro 3 Agustus 2025 pasahat sosial huria dohita songon dalatta mangurupi dongata na di bagasan parsahiton. Tapasahat mai di bagasan lasni roha tupoti nani parade ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon. Napatoluhon pakobasion ni mahasiswa praktek dan studi lapangan. Di Minggu sadarion ima pakobasion na parpudi mahasiswa STT HKBP di Huriatta ima Dwi Agapenia Elizabeth Borusitorus semester 4 praktek lapangan Dohot Laurentius Jatogu Butar-Butar semester 2 studi lapangan Hobar tu surat penugasan nasida Mamuka Sian Walu Juni 2025 saat Rodi 27 Juli 2025. Sialani pasahat hata madok mauliate manasida ditolu parmingguon ima di pukul onom, pukul walu dohot pukul 10 wib. Laos dalata makamuliatehon pakobasion nasida tapasahat ma hobbar nani ojar ni rohata dipoti nani parade ni huriatta dung sidung parmingguon huhut marsijalangan. Napaupaton pendaftaran marguru malua. Dibuka huriatta do pendaftaran tu parguru malua tahun persiajaran 2025 sah 2026 ia akan agabe syarat pendaftarani ima ruas ni huria HKBP Cinta Damai jala mabuan surat pengantar sian situa sektor. Naung marumur 15 tahun manang kelas sada SMA SMK sederajat. Pasahat fotokopi surat padidion dohot fotokopi akta lahir. Tuaka yanakon nanaing marsiajar sidi di HKBP Cinta Damai sian ruas naso HKBP Cinta Damai asa mabuan surat parhuriaon sian huria haborhatan nabe jalaboi di pasahat tu sekretaris ni huriatta. Pendaftaran ditutup hari Jumat tanggal 1 Agustus 2025. Laos di hari Sabtu 2 Agustus 2025 pukul 18 di Patupa pertemuan pangajari natoras dohot nanaing marguru di gereja. Palimahon pertanyaan PGSMD. Di Minggu sadarion mamuka sian pukul 15.00 WIB di Patupa distrik 10 Medan Aceh do pertanyaan persekutuan guru sekolah minggu distrik namaringanan di HKBP Perumnas Simalingkar Jalan Bawang 8 nomor 2 Medan alani borhaddo guru-guru sekolah minggu lao madohoti pertanyaan. Paonopon si palas roha tu siswa-siswi berprestasi tingkat SD, SMP, SMA. Di hari Minggu 10 Agustus 2025 di parmingguan pukul 10.00 WIB pasahaton ni huriatta do si palas roha tu siswa-siswi berprestasi juara sada sahat tu juara tolu tingkat SD, SMP, SLTA sederajat. Alani di pasahat ma fotokopi rapot tu tenaga administrasi huria manang marhite situa sektorna nalumabakna hari Jumat 8 Agustus pukul 16.00 WIB. Napapituhon tikting nanaing marbagas tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Daniel Anugrah Pasaribu SH anak ni Amata situa Robert Manalaos Pasaribu SH tubuh ni Inata Rosmawati Borulu Paturuan BA alamat Jalan Amal Gang Horas nomor 107 ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor 10 dohot Oroana Yopani Boru Sarumpait SH
Boruni Amata Saroha Tua Sarumpait SPD MSI, Tubuni Inata Hermi Erika Boru Hutauruk MPDK, alamat Jalan Tempirai Lestari, Lestari 20, nomor 76, Blok 5, Perumahan Gria Martubung. Ruas nih HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai Sektor 10. Pamasu-masuon di Patupa hari Jumat 1 Agustus 2025 di HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Tikting Parjolo, nanaing majalo pasu-pasu perbagason ma, Ipan Tunggul Hutapea, anak ni Amata Gindo Hutapea, tubuh ni Inatta Onna O Borusiahaan, alamat Helpetia Medan, ruas ni HKI Medan Kota, resort khusus Medan Kota. Dohot Orwana, Nuriati Romauli Boru Pangaribuan, Boru ni Amata Liber Pangaribuan almarhum, tubuh ni Inatta Raya Boru Pasaribu, alamat Jalan Puskesmas nomor 42C, ruas ni HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai Sektor Sia, Pamasu-masuor di Patupa hari Jumat 8 Agustus 2025 di HKI Medan Kota Resort khusus Medan Kota. Pawaluhon ruas Napida. Mamuka Minggu Sadarion Nungapida Huria keluarga Amata Dr. Hasudungan Budi Dopak Tabunan Inata Dr. Igrit Olivia Borunababan SPOG ruas Sian Sektor 12 keluarga Pidda Huria tu HKBP Bandung Riau Marta Dinata Resort Bandung Riau Marta Dinata Distrik Sapulualu Jawa Barat Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta. Napasiahon ruas Parguru. Mamuka Minggu Sadarion gabe ruas Parguru ma di Huriatta Inata Priska de Borusinaga tinggal nasida di lingkungan pensiunan Sada Gang Sekata Sektor Walu. Napasapuluhon Subangan Bunga Altar. Subangan Bunga Altar di Mingguta Sadarion sian keluarga Amang Tobus Pusuk Nainggolan SE Marlina Imelda Silsilawati Borusinaga Esos. Ruas ni Sektor Sada Mauliatema di Pasahat Huriatta tu keluarga na Pasahaton Subangan Bunga Altar. Pasapulu Sadahon Parhalado doho ruas Namar Sahid doho pemulihan. Na Parjolo Lince Rauli Ture Borusi Mamora MPD Inganan pemulihan di Jabu sian Sektor Sada. Na Paduahon Tumindi Boru Hasibuan perawatan di Rumah Sakit Bunda Tamrin sian Sektor 12. Napatoluhon Wanda Sianturi perawatan di Rumah Sakit Bunda Tamrin Sektor Walu. Napasapuluduahon selamat ulang tahun. Sude Parhalado doho ruas ni Huriatta HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai Pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot perbagason tuhamu saluhut Parhalado dohot ruas ni Huria mulai tanggal 21 Juli 2025 sahat Rodi 27 Juli 2025 Sadarion. Saya diramoti tuhatta mahamu dilehot gajang ni umur jala tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon di akka ulau muna. Godang ni namar ulang tahun arong 36 halak na Parjolo Siti Delpi Boruhuta Galung tanggal lahir 24 Juli 1954 umur 71 tahun sian Sektor Sada. Napatolupulonopon Hananya Basaria Panjaitan lahir 27 Juli 2024 umur 1 tahun sian Sektor Tolu. Saya diramoti tuhatta mahamu dilehon gajang ni umur dohok di pasu-pasu mahamu di akka ulau muna hatani tuhatta nama dok di pesalmen sia pulusada ayat 10 saya pamahapokku do ibana sarimatua jalapatari dahonokku tu ibana hatua okku imatikting nama ragam di permingguata sadarion hulia kami matiki tu yanakon nami imadui apagenia Elizabeth Borusitorus dohot Laurentius Jatogu butar-butar Pasahaton hata Mauliate.
Horas madi hita salutna. Parjolo sahali tamadohi tamadok mauliate itu amat tapar dengan basah. Syala asidot holong ni rohana, boy hita marpungu di bagas joro naon, ima nalahu mamuji pasangapon gornai. Nah hormati hami amang pendeta, salut amang inang pangulan nagoktik kina adong di huriaon, amang pendeta M butar-butar, amang pendeta R Simamora, dot inang Bibel boru gultom. Nah hormati hami amang inang parhalado, saluhut parhalado HKBP Cinta Damai, dohot damang dainang dot akka dongan remaja napo sebulung, nah walongnya hami dison. Amang inang hombartu surat penugasan narosian kampus songsongoni dot tikting naun tabege, salpuma masa praktek lapangan nami dot angginami dison sudi lapangan. Jala maliate mahami sahata mahami di nalau mandok mauliate tuhuriat tahun nang dijakon muna hami uli hamu majakon hami di huriat tahun. Songsongoni tu damang dainang dot akadongan remaja napo sebulung narap hita boy marsaor dengan jala uli di bagasan 2 bulanon macai godang do aka parsia jaron aka pengalaman na boy hu dapat hami boy matutui dibain hami gabe songon parsia jaron songon aka pengalaman na boy hu pake hami tujolon nyarion. Toktong do mangido hami amang inang ditangiang doat dukungan muna asa anggiat maboy hami hipas tungopot parsamean STT HKBP Pematang Siantar jala tulus ma aka parsia jaron nalaho hudowoti hami muse. Toktong do mangido maaf mahami amang inang dot akadongan molotung pe adong di akka hahurangan di hata songsongon di pambahenan dot pangolonami naboy lekat sian di roha tabe salpumai amang inang. Saya anggiat ma ditiki nanaing ro boy hita pajupang muse di bagasan hahipason dot akalas ni roha. Holan hata muleati do amang inang naboy hu pasahat hami lam ditabay tu hatama pasu-pasu dihita saluhuna. Songoni mahata siya kami, horas ma dihita, horas ma dihita saluhuna, moliate ma dihita, horas. Maredde mahita. Sumadolo jala pikir, waktu dia alam kami.
ditulak honanaon Moana sa dosami Rumadala hagogoon siya Tuhan Yesus ay parmonang Tuhan na ikot kalubusui Ulang matutuhan Yesus si paluan udimi yang ditulak honanaon Moana sa dosami Sang Tuhan ngaramoti daging dohoton diri Mula Yesus no menjaga akan tinobusnai Ulang waktu Tuhan Yesus ay manuhon diri Yang ditulak honadangol Moana sa dosami Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mga ramoti don marajay ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Hurya di tuhata horas madihita saluhut na. Hatani de bata dihita di bagasan minggu sadaryon di minggu pa onopon dung Trinitatis manang dihasitulus sadaun ni de bata ima natar surat di sada Musa bidu 10 Mamuka maisian ayat 22 satu ayat 30 songonomma didok disi takasma tapai ihut-ihut Dungi manirpang ma siani na dua bawai mardala dopak Sodom. Alai jong dope yang go si Abraham dijoluni Jehovah. Dungi di pajonok si Abraham jalanin nama. Tung ripas sonom muma natigor rap dohot perjahat. Ati tu ngadong 50 halak. Akan natigor di bagasan hutai tung ripas sonom mumai dang olanan mu hutai ala na 50 natigori akka na di bagasani daw may siyak ko mangulahon si songoni mabuno natigor drap doho parjahat tung subok ko parjahat manatigori balias maisiak ko tung naso uhum ma bahenon nisi uhumi liat portibion jadi ninna Jehovah ma ngolotung jupang au di bagasan huta Sodom 50 halak akan natigor saima olanaku nasaluati ala nasida Dunginin na si Abraham mangalusi sobak kuali Tuhan. Nung nga sa palahu mau mamukka makatay dohot ho. Atik pe orbuk
jala sira bunau. Watung moru 5 halaksian na 50 akana pitori. Tung ripas sonommu maluhut hutai alani na 5. Jadi nin nama dang ripas sonokku. Molo tung jupang audisi 45. Dungi diulahi si Abraham muse dope madok tuibana nin nama watung 40 jupang disi jadi nin na Jehovah ma dang hahuok kunasida alani na 40. Dungi nin na si Abraham ma wa unang tung terima soali Tuhan ala hudak dati madok atik tung jupang di situ pulu jadi ninna Jehovah ma dang hahuau kunasida molo tung jupang ahu 30 disi dungi ninna si Abraham ma ida ma nunga sapalahu mahu mamukka madok tutu haki watung jupang disi 20 jadi ninna Jehovah ma dang ripasonokku alani na 20 jadi ninna si Abraham ma unang tung terima soale tu haki ala namadok ahudope holan sahalion atik tung jupang disi 10 jadi ninna Jehovah ma dang ripasonok kunasida alani nasapului jadi dungsun Jehovah makatai dohot si Abraham laho maibana mulak madohot si Abraham tu ingananna disido sahat. Dikita na ni haholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus di ngulu taon rikok dohita sehat-sehat jala rikok dohita selamat horas-horas makana bolo baru pajupak kita dohot dongata songot tada na rikot horas sehat kipas si tadi tunga-tunga ni ngulu taon ido ben na didok tada nina sehat kita naking tada selamat doh kita di ngulut tahun benar didok naking selamat hari Minggu ay molo siya lusihamu nai rupani kan berarti adong do nasohu hipas di hamu disi boleh dok dongamu selamat hari Minggu horas madihita selamat siang Baima. Jadi kehidupan kita diawali dalam permohonan kita dan perkataan kita dihatata selamat mahitau. Jala di bagasan ido dihitalongan itu hatta Yesus Kristus dibering di batado haburjuan ni si Abrahamon. Tuhan melihat kebaikan Abraham, keteguhan imannya, mengimani Tuhan itu adalah Allah satu-satunya dalam hidupnya. Di bahini ahanani dok ni debata disuruh, debata di tonga-tonga ni ngoluna, takas do diulahu si Abraham. Jala molo didongata permelim adong do istilah boleh dok pertangiang pertonggo ong do nadiguari nasiat marpangiduan jadi molo tada hatur pukon si Abrahamon nasiat marpangiduan doon takas do dijulo ni turpukon rode bata doh di patorang di si adong dongan na 2 bawah inna itu adalah malaikat suruh-suruan ni debata ditopot si Abraham natongoni mana di udung-udung nga
tongon ibana manatap-natap di pitu ni udung-udungai ditatap ibana mah dinarode bata manopot ibana lasi tutu rohana ida benetor roy bana uduk marsoba tu de bata unang kolam mamulus songoni wali Tuhan bongok mahoina ya bongok maho tutonga-tonga ni udung-udung lapatanna dia memohon berkat kepada Tuhan dipangido ibana asa dipasu-pasu de bata jadi dang mamulus songoni ido nang ede nomor kidung jemaat nomor 26 mampirlah dengar doaku. Di dalam mampirlah dengar doaku adong do disi permohonan orang lain kau hampiri jangan dok teh iya jangan jalan terus singgahlah dalam hidupku into my heart masuk mahobongot to tutonga-tonga ninggolukon mampirlah dengar doaku Yesus penebus orang lain kau hampiri jangan jalan terus semangat Yesus Yesus Tuhan dengar doaku orang lain kau hampiri jangan jalan terus ima pangidoan napi nasahan ni si Abrahamon jangan orang lain kau hampiri aku tidak kau hampiri karena itu Tuhan jangan jalan terus singgahlah nunga bongot debata tu tonga-tonga ni udung-udunga di baheni dia rahut debata mai bahana manata laos di pasaha debata do pasu-pasu tu ibana ay manangi-nangi do ditoru ni hau inganan ni perjupanganna ya idwenna diguari inganani lima disarpat jadi di perjupangan nai makatai do debata di pasahat tu ibana tahun rodo museh inna pada tahun depan aku akan datang dan tahun depan engkau telah menggendong mengabing-abing maho apa manangi-nangi do ina tanah si Sarah dungi mekel si Sarah ay waduh inna bolot aja di julu bagaimana mungkin di do disi bolo di hata-batak di perhalus nung ngasobe patangan niya na inna rupani di tila di buru-buru nung ngamasoho patangan niya na bagaimana mungkin ida ben na mekelibana dungi takas do disi ay dangadong nasotar patupa debata tiada yang mustahil bagi Tuhan laos ido nang didok di Lukas ada ayat 77 na pinatupana ya tu si Elizabeth demikian juga dengan Maria dangadong nasotar patupa debata dungi dihitolongan itu hatta Yesus Kristus merelus do setahun kemudian Tuhan memberikan anak bagi Abraham imana margoar si Ishak ide benne bayan guarra Ishak lapatanna mekel dungi dia rahon debata may mana-mana tak naking dibereng mahuta Sodom dohot Gomora ay sedoharwa di Sodomon adorang so satu berita Sodomon rabdo si Abraham dohot si Lot ya nasida do ina marhaha marangki rabdo nasida dungi di
Di jamoto si Abraham asa dung terpasu-pasu lam. Sinurakana pinahan gabiakana niula. Unang adong terjadi ya aka persoalan tujuluan nyari. Ido benne jamoton. Pilih ma khotu dia inna. Di pasaha mapangiduan ni manatap si Lot melihat. Aku di sini aja inna. Aku di daerah lembah aja. Ide benne pilih ibana Sodom doh Gomora. Ngadong jolma disi. Alai di ramoti de batado nasida. Takas do di disi do namasa di huta Sodomon. Pangalahon di jolma disi ya. Saya bangang gugi ribu mabain ya akan nasosuman namaralo Tuhatan ide bata diulak ke jolma disi. Membuat hati Allah terluka. Di bahini rode bata hutangi hodoa kanggu hanggu ni alahon. Hutangi hodoa ka pangalahon ni halakon. Hupaida-ida doina Tuhan Jahuba. Di bahini di pasahat debatatu si Abraham. Parookku mauhuman tuhuta Sodomo. Dungiro si Abraham ala dingo ibana do di sisi lo. Dingo ibana do di sisi dohot keluargana. Naking takas do di julu di jamoto si Abraham do asa unang terjadi di akan urak tabu di alahina marhaha maranggi ido ben na ipapilito ni nganan silot do parjulu mamilit baru pe si Abraham makana tinggal ibana di Kanaan di talongan itu hatta Yesus Kristus di halak mata pe di jamoto do di akan marhaha maranggi unang segutur ido ben na dong padohan ni halak mata haunau jonok do Marsio Sosan. Unang masak ka na Marsio Sosan, rikot do na madjamoton. Ido benay may nakaparbalohan. Iba ido benay may nakahata, mamagari, paingoton, asak ka na marharangi unang gutur. Anong nga di jamoton ni hau na jonok do Marsio Sosan. Ayang godaube ang urdoy, elana sali-salido pa jupang. Ido. Ay do ben nasipata romak kanay bona pasugit ay hamu se dulu hamu ibainna hinna ay marhua luluad di sido ay tiap hari do pajupang akan nasoha pajupang go nasoha nacarang pajupang do si luluan di tolongan itu hatta Yesus Kristus didok debatan yang uhumon nama huta Sodomo di bagini ripas sonok kuno mau ninna sude nasa jolma doho akka suasana penang pahana pe ripas sonon di debatama tasudumi alairo mas Abraham dipangiduh ni mana ma i mana mangodikon dang diri na dipikiri imana dakola diri na dipikiri alai dipikiri do nang haluaun ni pangisi ni Sodomi terlalu mo binadingo ibana silut Ido benedo ibana di sini diawali dengan angka 50. Molo adong 50. Akan naburju kan ido no aing nedo na di sini ya. Akan nati goroha ripas sonom mudo ido perjahati. Ai sido haruna 50. Lot inatana 2. Buruna 2, ngapiga, 4, calok kelana, 2, ngapiga, yono, akka pangurupi na ido na nido na disi, do akka pangurupi na asa malua, nasadok mangurupi bana di tonga-tonga ni bagas na, dungi dido debata, dang ripas sonokun. Dungi magkatay mamusesi Abraham pangiduan na paduahon. Molomorus yan ni 5. Gapipiga ma. 45. Ay Alkitab toppe Bibil toppe matematika do hape. Molomorus yan ni 5. Moloholan 45 nama. Kalau hanya tinggal yang 45 orang yang hidup berkenan di hadapanmu yang melakukan keadilan, kebaikan. Apakah engkau juga melenyapkannya bersama-sama dengan orang yang jahat?
Didok debata dang ripason. Dungi tawaran na patoluhon. Moloholan 40. Mana tahu dang bui sudi pangurupine kan idon wae. Dungi dang ripasono. Sahat tu 30. Sugari hitau kam. Tu hitarai pangidon holan na 2 heli pe maus. Holani pangidon maus holan. Holak komak katai ngabui sungoni kan. Tapi Tuhan itu ternyata Allah itu adalah Allah itu penuh kasih panjang sabar. Ido parholong roh haru debata dang murata rimas. Ido benna naking di baga-baga sesang di dosa. Ido songos sitong mangulu au ninna Tuhan Jahuba. Tung na solomodor hakumida hamatian perjahati. Alai sena mangulu ibana bolo ditadikon dalanna akan najahati. Alai ditadikon pertobatan ido nani gila jala ido nani idani si Abraham. Mana tahu adong 30 halak ripas sonom mudo daun molo 20 nama inna. Makana ido ibana alana ngasai maos be mangido ibana ai si manianau si rebudu inna. Boleh istilah kata batakna ai si mau dawa ale nga mau so mangido ali Tuhan jul masih rebunongin na mulu adong 20 ripas sonom mudo daong inna de batak om mana perpudi sehali kan itu inilah ya nah sehali naik ini mana perpudi terherai mana itu nah mulu hola 10 nama na burjuroha na tigor na denggap parangena na makabiariho ripasonom mo dodoh perjahatin na didok Tuhanima dang ripasonom di bahini di talongan ni Tuhan ta Yesus Kristus molo taudu ti tajaha turpukom rodo suru-suruan ni 2 halak dinabongot dina ditatap di bereng silot suru-suruan ini disuri bana do bongo mahamutu bagason di parade bana do ahanarikot di parade do sipangano nasa jolo marsipangano kamuna di do disi di pasahat do sagu-sagu naso ni igaran di hitalongan itu hatta Yesus Kristus dia betul baik dia kapartamionna burjudo si luto di partam si Abraham pe burjudo di partamionna di minggu nasal pui pe di paingot do si Marta pe burjudo martamue si Maria burjudo mangihon hata ni debata dungi Roma ngato ngaborngin di do disi ya ngaborngin ngato ngaborngin Roma nasahutai ya si rongom manasida ngadihaliangi be bagas ni si Lot. Lot pakaluar tamumi pakaluar bawai na dungiro silut bekok kamu mah pertaruhan do idok siluk do unang ihahua hamunasida adonggo 2 boruku naso habubuhaninna dalam bahasa Indonesia yang masih perawan ima lo mamunang hawabuna asal maunang di hahuahamu tak mungkin alam memang ibotai bena do suruh-suruan ni debata dia mempertaruhkan hidupnya na adong di bana laho maka biari debata alayahana terjadi dipaksa nasidai kon di pakaruar nakingani suruh-suruan ni Roma suruh-suruan ni ditarik si Lot pamasuk tu jabu dungi di bahem madisi di papitung matani nama kaliangi bagas nai rodi danak rodi nama tua disi berarti semua golongan umur pangalahon di jolma disi ya tari dungi di dokma tumibu mahobor hatsianon jalalaho mahotu sani narupani ipatudo tudulu kam maholao ala parokku ma uhumat tu Sodom doho Gomoraon asamaluaho
dohot nasa na olo mangihut toko. Dungi di silod dapet, adong dapet tawaran di singa di palua, di pangidoy mana ma, unang tusibiaw, lapatan na ha, dakto lapaw marikat tu dolok-dolokan, nyama dong dohutan na zonok, zoar. Kesana aja lah. Alay, diuloy dito ma, hina, tusipit ako. Alay peringatan, ya. Sotung manaili tupudi, sotung manaili tupudi, hehe mahoin na. Borhak mabukas yak ku tahu. Ay paron ni debatama. Belerang api, ya. Dungi hujan belerang doho api. Laho manutung, manurbu hutai. Melulu lantahkan Sodom dan Gomora. Di bahini tolongan Tuhan Yesus Kristus. Roda silut. Ya. Holong dorohana kan. Tu ima nang helana dok calok kelana hidung heta dot tamunena enggak tuh ngaborngin dot tamunena mekkel nasida heristilena nalwakod doh song masa manang ngabe bergue mibe lari beto ngaborngin kan itu dia tidak tahu apa yang perkara yang akan terjadi ahana masa di bahini isi dona dibuan di bana inat tanah dohot dua buruna. Lau mana sidah humalaput alai ya. Mana tak mana ini mah inat tani silot tupudi. Apa yang ada orang unang mana ini. Aduh na terjadi gabi aduh teh. Gabi batu gatung doh. Mulu gabi batu gatung ko tuh para apa doy talau. Gabi batu sirah. Istri Lot menjadi tiang garam. Malua masilot doho boruna. Sahak menesida tu inganan nati nujunai. Roma debata di paroma nakingani akka marera. Di paroma hujan api. Ya, paroma nakingani akka api. Menurbu hutai. Sudah mah huta sudum no. Di talongan itu hatta Yesus Kristus. Mula mahita tu pangiduan ni si Abraham. Ise masyak kitaon apala nang mungkin dihaciti dong atapak kilalata mampu do pehita manang yakon songon nanido na contoh na songono songo si Abraham apakah kita mampu mendoakan mangodihon ido benong istilah tangiang pangodianon akanya ada dua siapaat mangodihon akadongan asa dinamar tangiang dada hola diri niba si tangyakonon alai buado manang yakon bagas humaliang di dia kita maringanan di mana kita berada kita harus mampu mendoakan manang yakon na humaliak kita asa tutu dapotan haluan unang holan di kita alai taruli haluan nang akan na humaliak kita sialan itanya jemulo martangi yang pehamu amanginang borngin nai neng mudup pamu boleh dokok kamu ali Tuhan nasi maroham ramo timak kadongan naso dapo pudu man di bornginon dapo lekoni do muna hasil litang yang munai aya dong do mungkin jol mana so dapo ingana mudum alai tergang manang na mudum pe manai teras ni jauh ni manang nese manang na teras ni ruko ibana adong tong mengganggu di si gitu alai alani tangiang tanak kingani itu juga bukan harus kita lihat daripada hasil doa kita. Dan pola seko berengota. Itu. Gabi do honot tamai. Emolo seko berengota doa kasih lina tatangnya koni. Itor merperbui. Mede budi totu gijang miroha. Itu. Aidu ngau pedisi pedite cita dami. Hutangnya ko sudiru si sasongoni burju-burju lagi. Itu adalah kejahatan. Itu mengambil kemuliaan Allah. Sotung madabu kita bolo naking ditangihot debata tangiang pangiduata apalagi mangudihot dongata manangyak dongata sa sehat asa malu milala asa dopak kilalan na mangulu di bana karena doa kita jangan kita berkata itu karena doaku tapi itu adalah karena Tuhan mendengarkan doa kita ala na debata do narade manangihot tangiang ta asa dinamartangiang pe daudo keegoan
di tongga-tongga ni ngulo. Jala molo martangyang na egupe holak kita sendiri martangyang disi. Iya. Alay molo dung di komunitas na bersama-sama. Ya. Bohado itadakin mangodihon dong atay, mangodihon ng bangsota, mangodihon ng akahurian na dong di Portibion, mangodihon akadongan na sumardia dia. Bolo dak tolap kita. Dak terbaik kita mangaliom manang na. Alitang yang tay mangurupi na sida sa margugo na sida diaka. Hagaleon parukilon na. Di ba hini molo adong dopehita naga na maul martangyang, kita merasa bahwa alamat doa itu adalah ya manusia. Alai molo tapak kilalaho dot hapor saydo alamat ditangyangi de bata. Bana pasti dang pula may biar hita martangyang. Ay martangyang na makatay do. Hosa, nepes. Tangyang i adalah hosa hanguluan ni halak na porsea. Asa ditikida tapak kilalaho mar hosa hita na paingoton hita martangyang ko. Di bawah ini ditolongan Tuhan Yesus Kristus, alamat doa itu adalah jelas. Ida benar diajari di tangyang alia manami turpu episteli, alia manami na benwegicang. Molo halak batak martangyang tumakas dope. Di benwegicang peho, jonok doho, beima. Ujango dope halak batak. Nido. Herana langsung buti do, herana jonok do buti. Di benwegicang peho, jonok doho. Dinamaju guarma kanima tebuna ima jono ni nakingani hita halak batak kristenon meredup perdebatan ala ditangyang ni halak batak bolo martangyang apalagi akan tua-tua ali Tuhan debata amana amina di benua gijang peho Tuhan jono doho diakan maju guarma ala ni jono na ide benero ibana takas di botoho Tuhan songod dia nuaing anakku siak kangen. So ngoni may bana dohot parumay kina. Di ba ini tatak manasida ina. Si nomor 2 Tuhan ini pajujur ribana. Ala ni jono nanakingan ni songonido. Si Abraham pe ala ni jono ni pakilalan ni bana maradop pendebata ido ben nasape ono pelima dipangido ibana. 50, 45, 40, 30, 20, 10. Hape dangadok 10 nameluahi holat tolu do namelua dihita na ni holongan ni Tuhan Yesus Kristus adong madok songonon ternyata Lot itu adalah berzina inna rupanin jangan salah pada waktu itu belum ada hukum Taurat dangadong dope patik mamagaring uluna sida molope dirajumi halak nama jahe na memplesetkan ayat berikutnya nama dok silut gawi buruna dodongan nainna memang bolo tajanga diuduk di turpuki ada itu ya gabi tubuh mah ya anak nasya buruna syak kangan si Moab itulah baik gua rihuta Moab makana dong istilah orang-orang Moab dungina paduahon ben Amon ida benar dong diguari halak Amon bolo tajahan no di perjalanan di bangsa Israeli halak Moab halak Amon inna sian pinoper di silo berupani itu garis benang merah sejarah perjalanan umat Israel ya dihitalongan ni Tuhan Yesus Kristus bohado kita mangodihon di tonga-tonga ningulut taon marhite-hite tangyakta asa dinamartangiak kita alamat ni tangyang te jelas do debata. Jala dinamartangiak kita mangido kita tu debata. Takas do songon nanidok ni Abrahamon mangido haluaon. Ya. Nunga di patupa debata haluaon di tonga-tonga ningolutan nunga. Marhite-hite Jesus Kristus nang rotu portibion. Yesus Kristus nang rotu portibion mabuan haluaon di tonga-tonga ningoluta asa tangyang tape di saluhut tangyang ta saita judo goar ni Tuhatta Yesus Kristus jala ganup tangyang ta saita sipuli do di bagasan marhite-hite goar ni Tuhan Yesus
Ala memang takas do na mangodiho jalan na paluaho kita di tonga-tonga ni ngulutaon. Ima tuhata Jesus Kristus na makokopita. Marhite hamatean hakikion na dohot naung manaik tu bedua gicang para dihon inganan di kita. Di bahenido asa nang siat tangiang pe terido do si pangalaho marhite-hite na mangodihoni di holong ni roha. Hidup kita ini bukan hanya kita yang hidup di dunia on, dakolak kita. Asa dong do hape dong atta jolma, asong borong anak kana tinopa na asing. Ido ben na nang ditangyang tape, tau hita manangyak kun nang dongata. Ditiki mangak kita tangyak ko dongammo, naso dapot si panganom. Alay ditiki na ni na ditangyang aliyama nami, lehon madihami sadarion hangoluan siapari. Bauna nga tong marabolongan bay si panganoni. Apalagi nuaing diarganibo rason. Ya, unang marabolongan. Terlebih ya anak-anak remaja na po bulung. Ya, jala apa yang ada disyukuri dialah somai. So tung marabolongan. Alana ala niarganibo ras nuaing boras palsu pengadong. Ido. Nga tahu boras palsu na mangalang petonggo nga pakai gigi palsu sudi na make palsuan nanod dito nga tunga ninguluon. Ya. Alay naniulahon ni si Abraham ini bukan kepalsuan dalam permohonannya. Tapi ini adalah sian ias ni rohana mangido tu debata asa dada kola dirina narikot mangulu doh malua alay doh donang akan ahina holonganna. Doh donang donga jolma diodihon ibana. Asa tuhaluaw. Las ido nak kita di tonga-tonga ning ulut taon mari ya masyuruban marsitukulan masitangyangan di tonga-tonga ning uluon. Unang malas martangyang berkomunikasi do Tuhani. Alay haringgason jugulhon inna do di Rom 12 ya 12. Marlas ni roha mahamu makirim marbengek ni roha ma dihapor sukon jugul hokkabuma ido. Jadi tekas do di siete di tolongan ni itu hatta Yesus Kristus di tonga-tongan ni namangodihon nguluon ya asa hidup kita bukan diajari menjadi hidup yang individualistis dan nangulu na egois si taon alay na berempati simpati ya dalam pateri dahoni di bagasan holong ni roha marhiti-hiti dia kehabur jota di ngulu ni partangyang otak alay di partangyangon di dok Tuhan ta Yesus Kristus do di julo ni turupeki molo martangi ako sotung marnoninoni tangyang mo inna. Edo. Hiadong manukun amang ena marnoninoni do tangyang songono ninna. Edo. Di martangyang maupungon. Martangyang maita inna. Jadi napas do ulang tahun. Ulang tahun pahupuna. Di pahupuna ngaung 20. Opungong nga metua. Mauliante madiho Tuhan, las rohan nami, diramotihong ulu nami. Ulang tahun do Tuhan, sadaryo, pahupukon. Isuk kunibana. Erang ingok goripopuno. Isetehi guar mo pungin na. Bialusi. Ido. Si Jek pungin na. Ima Tuhan si Jeko pahupukon. Ulang tahun di mana Tuhan saunari. Marumur may mana Tuhan. Berapa tahun kau pung? 10 tahun pung. Ima Tuhan 10 tahun tabay ma Tuhan ina. Jadi sehirana rupanya te. Hirana gate. Hido dang namar noni-noni amanginang. Beda duit.
Lapatan na boleh do namar noni-noni bertele-tele. Ya, dangalan ni gacang niya kahata di baga sa tangyang. Ya, alay si tuho niya kapangidua takas do di boto de bata aha narikot dito nga tong aning ulutaon. Atong bolo di boto de bata do aha narikot dito nga tong aning ulutaon. Ya, mengapa kita berdoa? Jangan salah. Doa itu adalah napas hosa. Dang namadok bolo di boto di bata narikot dito nga tong aning ulutaon gabirang tapangido. Iya. Tapi bagaimana kita berkomunikasi? Ido ben nang diajari Tuhan ta Yesus Kristus di tangyang aliama nami. Lehon madihami sadarion hanguluan siapa hari. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Mengapa tidak diajarkan oleh Tuhan Yesus? Lehon madihami si panganon sataonon. Puasa si ganupari supaya kita setiap hari berkomunikasi. Asa di ganupari totok kita mangido say marsi hohot berkomunikasi. Marsaur dohot Tuhan tai mangido tu ibana. Asa ahanata jalo ahanata terima di tonga-tonga di ngolutaon. Patut kita berterima kasih madok mauliat itu di bata siala pangalehon lahi. Di bahin itu ditolongan Tuhan Yesus Kristus nunga dihot hita marhite-hite pakokopon nito hatta Yesus Kristus si di palua hita marhite-hite panaonon do ahihion nito hatta Yesus Kristus si laos daw mahita nang dito nga to nga ninguluton asagabiak kasi partangiyang napasahat to pangiduat to di bata dadahola pangiduat ta alay buado sa mardame mardemak hita kumaliak kita nang sadok portibion. Amen martangyang bagita. Mauliang tema diho ali Tuhan di bata. Dinaong paluaho kami marhiti-hiti pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Di paingot hatam dohami ali Tuhan. Asada daholan guru di hami ngulu nami. Tukodo na puna hami, kodo na peluaho kami. Songon si Abraham na mangidohon tuho ali Tuhan para si roha. Diang sini roham paluahon jolma manusia terlumubi pangisi ni huta Sodom. Takas dua Tuhan di batana say marula-hula mangidoy ba na tuho. Namarlapatan nang ditong atongan ningulo nami hami pesongonima. Say totong jugul hami mangido pasahat to na kilik-kilik tangiang pangiduan nami tuho. Tuhan pasupasuma ruas ni huriam sa luhut na. Metibur magudang sigat yang umur 11 ni roha na marhabiaran midaho. Marbisuk marpatas ni roha maka na marsikola. Tulus akan na sinitasita ni rohana. Patuduhon ulaw di akan na mga lulipar karejuan ali Tuhan de bata lehon dalan ni ngulu di akaruas ni huriam. Daw Tuhan siya nakahapuguson ng katuraparo. Tuhan de bata hodo na mga ramot yakan akon ni huriam narapdo na toras na nahulang penaditano para sa nakani jaga ito tungguluna. Suang sunguniman li Tuhan Jesus Kristus nang diaka na mga luy si rokap nito di na dianak do buru ni huriam patungo na li Tuhan de bata lehonom mo dinasida si rokap nito di na dongan na mangulo. Nang di na makirim hagabion di pasu-pasu para nakonon lehonom mo malituhan di bata parbuin ni bortian. Sikat ni hagabion di hasorang idak danak bawa manang buru di tonga-tonga ni keluar kana. Pasu-pasu akan natoras menugu-dugu mengajarek kanako na samar parangin na dinggan marhapat tunon. Suak sunguni malituhan Jesus Kristus akan na dibagasan parsakiton. Dinong mulak siyan rumah sakit nong pemulihan. Suaksoni na tongod dape say di rumah sakit ali Tuhan de batak. Asima roham apehot tangam munabadi. Dinanami inang linje buru si mamura. Suaksoni nang di na namin ang tumindi buru hasibuan. Ali Tuhan de batak.
Sayho doli Tuhan na mga lehon na hipason gugu. Hamalumon diak ka na marsakit. Urupiak ka na marukil jalan na madili unang luwas na sida tupad dili ani. Alipatiur marohan ang pikiran na madala niya karyari ni ngulon. Tugutugwak ka na matua di hatuan na iring-iring totong laka na sida. Tiur pernidan na hipas pamatang na tugunang haporsyon na. Suang songoni malituhan Jesus Kristus. Pasu-pasu makaruas ni huriam dinanulan tangan na pinikiran ni Rohana. Lehonom mo Tuhan las ni Roha sinamo pangkat jabatan pangomon na dinggan daw las ni Roha mangulak kasyulaw na. Ali Tuhan de bata diha molatehon Rohanami do di yanakon ni huriam natungon praktek lapangan ng studi lapangan dito nga ni huriam hagabibi cinta damion sa liling 2 bulanon. Mapakorom may dinasida gabiak kapohal di parsyajaran na ng 7 niaryon. Tuhan de bata suwak songoni malituhan ng disakap. Pertangyangan guru-guru sekolah minggu sa distrik 10 Medan Aceh di bagasan minggu sa darion di HKBP Malingkar. Ho malituhan na patiurhon sa luhut na merdalan do denggan. Suang songoni malituhan de bata disakap ni anak do buru ni huriam di nang bas majalo pasu-pasu perbagason. Di tanggal 1 Agustus Ima Daniel Anugrah Pasaribu dohot Yopani Boru Sarumpahit patiur ulaw ni merdala dot denggan jalahon na mga ramoti kedua belah pihak Pasaribu dohot Sarumpahit suwak songoni malituhan de bata nang si Ipang Tunggul Hutapea dohot Nuryati Romauli Boru Pangaribuan totong mapatiurom mulaw nang di pamasun-masun na sida. Ali Tuhan de bata nang di namamuk kaminggu sa daryon gabi ruas par guru di tonga-tonga ni huriam. Di na namin ang priskaboro sinaga, homa Tuhan na mangajari bana sa gabi ruas na burjo. So ang sunguni mali Tuhan de bata na berulang tahun di bagasan sa mingguon. Tabay makalas ni Roha, gajang ni umur jalajari na sida mamilang ya karyari ni nguluon. Tuhan de bata pasu-pasu mahuriam di sadok portibion nang akapakobasyon ni huriam masa merdala dok denggan jala marture pamujion pasangapon guar muda bade di saluhut huriam. Parsahalaya kaparhaladom jala totong marhaburju marhubas di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu manang pamareta nami san pemerintah pusat satu pemerintahan lingkungan. Asa diluhon bangsoon masyarakat na dibuan tu kemakmuran keadilan daw Tuhan sian hagut turun intoleransi di tonga-tonga di bangson daw mele Tuhan de bata marhade mahom male Tuhan marsiatusan di tonga-tonga niak kanani haporsian na daw male Tuhan diak kana marsi parwarwaan sai parsahalai mapamareta nami tung dipikiri rohana male Tuhan de bata bangsoon mabuat tuah kahauliot Tuhan majuon daw matuhan san haguturon diak ka pengurangan diak ka lapangan pekerjaan alay cupang matuhan diak ka lapangan kerjaan baru di tongga-tongga ni bangsoon marhite-hite habisuhon ni pamareta mamikiri masyarakat na Tuhan daw makapangalaho na pamora-mora diri marhite-hite korupsi suwak sungoni ka kolusi nepotisme di tonga-tonga ni bangso namyon. Alay marhabiaran midaho manasida asa unang rohana ahut. Roha na mamikiri tujolo. Alay roha na holong ma nasida na tau pauliulihon asa rap une sa luhut na bangso namyon. Tuhan de bata mardong at tokodo hami mangulas ulon nami sa mingguon. Urasi mahami Tuhan siya dusa panglusyon nami di bagasan Jesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhan ta maritit deta nomor 806 ayat sada dohot udut na los tapasa mapeliata.
datangnya koma peliata. Ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileleon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Hubasat tami maselom itu hami pelian nami tu hosay jalo may gabiwap na hutsus di culom. Pasu-pasu may jala ramotya so parang siya kami pilianon pati bulan rajon mo dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami gudang silelom itu hami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa Ali amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu. Sayro maharajammu. Say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay nona puna arajaon dohon pagogon rodi sangapon salilengi leleng na mulak mahamudi bagasan damai calo hamuma pasu-pasu siang Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. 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 Horas madihita saluhut nak